Ahan Bamaktada, Salai Story Channel gi Mausin Zaduna, Panthoi Mangang na Mayambo, Taram na Uksabagaloinana, Ikok no na Kurumjari. Ngasi Suhanagum, Yam na Nungairaba, Funga wari ama putu na lagjari. Wari asigi maming na, Ningthou gi taloi thiba. Wari asibu ibirakpa na, DN Khuman. Thai na mamangay nga lingi matam amada, laibak ama layrami. Hairiba laibak asida, mayay oirap chawba, mi yam na taba khul ama sulayrami. Hairiba khul asida, likla kaubi nupi ama sulayrami. Likla gi imong ase yam na waba imong ama khakni. Mama mapa suna layri, adu oirabasu, likla gi mapa de khudong thiba amadagi, makhong ado na makakhibani. Matam adudagi hauna, Mama angaubiga likla ni yum adu puri bani. Noong malikla na sumang da famlaga phak ama saduna leiringay. Mahaki mama angaubiso kauna khara puduna changlei. Aduga sumang maton da thamki. Ima, kaigino kauna bo aduk amna purakliba dubo. Khara khak puraga lakpa yadro. Ha, ima gi likla. Ima di wabaga khangdreda. Ngarang da natro. Leiba ki Ningthou pakhangduna. Phak khara sabiraknaba hairibado adugini imana kauna mayam ama puraklibase adubudi chummeba aduda ima warani haibani sawu sauningbra khangdeba atai lairi likla nahaki phak khusa ase Ningthouduna yamna pamhawi mana haibadubu oh magi marup Ningthou singda khudol pinabani haihobani handak sariba phakse thawai yauna majutana sagadabani ko Adoima, Aidi Pagsabagi Tabak Pam Dravani. Handak Sari Basidagi, Makatana Sarage. Imagi Lila, Pagse Sadrabadi, Karitoragalegi Hairibano Nambo. Ima, Tabak Dile Poeba, Pagsabase, Kwangsuyam Nanai. Aduna P Oina Muksagi. Aduga P Aduda, Usek Pasapasaba Yektuna, Laibaki Katil the Yolabadi. Aduni hena kanarakani khalle adugini ima hoi hoi isagi apambadu sukaide thabak haibasidi makhal makhal yengadabani phare ado nangi pabungdi chak pijakrabo pijakhre ima ado ima pabungda so haibiyu ko ai phi oina sarage ba ahoi hairage isagi apambado tawhani imanasu asumna ngahak wari saraba matung angobi su chaksangda changlaktuna Ayuki sak adu sarami. Chak tok laba matung kauna mayamdo mafam chana thamlami. Aduga angobi so phag sabagi mapot machay adu puthorak laga phag saba horami. Asumna namit kunni mukjangna phag adu sarabada phag kharadi saba loirami. Aroiba phag kharado phajana makon konsinduna leirami. Ibema likla. Likla. Imagi nakta amukta lao. Likla sum mama na kauribado tabadagi mamagi manakta lai. Ima. Ay lae, kari tawro haibano, imagi likla. Hayeng se, ayuk angan badagi. Phak makon khara se, ima isa na pura se. Se, phak se amuk tapayo. Ima thawri amana punsilake. Asam na phak ado, makon ani thok na pundu na thami. Pumna makloy rabada, yung githabak khara amuk tawrami. Bathangi namini. Mamling ay digi hauna, likla amadi mama galoy na, phak makon ado pura duna konung dalaglami. Lambi da asum lakna likla na asum na mama da hairi. Ima, hore na iti konong manung daga chang mga moy ko. Karigi no adu dia. Karigi chang ning driba no. Ima, Ningthou do pakhang na tro. Nakok do yadre. Nasa na pi isilay sabi na trobo. Pakhang do gimanak daga chang mga moy ko. Adu bo paidra susum na haiba yadro. Ima di adu gi wakhang ga tawrudre. Pai su pai dana pai kaina sidane pai na he sauri se asam na wari sana dana laklami asam leptana lakpana hojikti konungi thongjau manak yaurare angau bina thongak liba konungi lanmi aduda thong hangbina ba hairami lanmi aduna sukana kanano yenglaba matung phak yonba lakpani khanglabada thong adu hangdoklami thong adu hangdoraklabada angau bina masana purakliba phak makol adumaga animak pusinduna Ningthou gi manak talaklami. Ningthou su manay amana phak yon bala e haina hairami. Adudagi Ningthou su mapanda thokli. Oh, ima lakpiredana. Ima gi phakse ai gi marup singna yamna pami hainare.
Ado ima gisi kana sarino. Hakse yam thuna purakpasida hangjabani ko. Ningthou, ima gisi ima gi sanupiga aikhoi ani na sabani. Adunane khara thuna saba ngamlibase. Oh, aidi ima khaktana saba malure. Ado ngasidi chak charaga hanbiyu ko. Ningthou oina aigi ima makni khana haijabani. Yabidaba tawganu ko ima. Ningthou loyagi wafam ase tabada kari khungani khumpham khangda ik ak tawtuna le. Ado Ningthou na hairabani na ima su hikdokpa ngamdre. Aigi isanupi du su yawrakli. Mahakpu amukta kaujaruge. Asi hairam naga liklagi manakta mama laktuna pumnamak hairami. Likla su ika yabada tarami. Asumna mama maza konung manungda amuk changminare. Tanja aduda konunggi phamnaiba ama laktuna Ningthou ba thabak amagi kauраklami. Ningthou na ngasi lanmi singi thang khara lawgani haibado lawbu lakpiro hairakle. Aduda Ningthou na thang singdo khoidarabra haibado yenghanningi takpire Ningthou. Oh, chumine phamnaiba. Adudi chanaba torsi. Asumna manai kharaga loinana chatkirami. Ningthou chatkrabada konunggi sakthongbi kharana angaubi amadi liklabu kauraklami. Aduga chak ngaibo oina ngahak wari su tawrami. Amaromda Ningthou chatkiba asida liklagi masadagi polum ama thangthakibagum tayang lami. Maramde likla ingkhalakli bi laisabini. Leibaki Ningthou su pakhangni maram asidagi ikairambani. Asumna pungja kharagi matung chak charami. Aduga mayu maikai pangkhirami. Asumna namit asidagi likla phi sabagi thabakta amuk yawba horami. Likla na phi saba chahi pharamdaida phi safamda chatkidre. Mayumda oina tonganba mawongda saba horaklami. Ahanba matamdadi mi kayana ipampamnaramde. Adubu hanba laitana honarakpadagi haujikti likla phi sabagi thabak asi maipunana pukning changna saba horaklami. Asumna olakpa thadagi liklagi phi asi mamana kaithelda puduna yonba horakhi. Liklana saba phi se pamdaba kanasu yawnairamde. Aduna phi mayam purasu kharada purabasu loibana hekta halami. Liklana sariba phi asi konungda leiba nupi kharana setpa inba yawnairakhi. Nongma konungi phamnaiba amagi nupina phi adu induna konungi leikonda lei heklami. Tan chanana Ningthou loya su lei heklibi phamnaibagi nupi adu urami. Madu ubada Ningthouna nupi dugi nupa oiriba phamnaibagi manakta laktuna asumna hanglami. Phamnaiba nahaki loinabina iliba phi asi kadaidagino. Phi asi magun yamna le. Phi ase Ningthou aingondasu ama piyu. Phi asigi masak asi amukta kupthana yengjage. Ningthou phi ase nahan kaithendagi leirakpani. Nanaisu khalamlibani. Phi asi magul lei haina. Ado Ningthou na pamle phi asi nanai haujimak leijaruke. Phagani phamnaiba. Aduga phi ado masing yamna leiramlabadi punna hekta lawraklasu kaideko. Asumna hairaba matung phamnaibado kaithenda phi adu leiba laklami. Asum sagon thauduna laklaba matung kaithel yawraklami. Kaithel yawraba matamdadi phiyon bi adu leiramde. Kaithel adugi polpham phamlibi ataida hangbada phiyon bidi mayum hankre hairami. Tanja aduda polpham phamlibi nupi amana phamnaibada asumna hairi. Isa nupa nahakna phi adubu lawdaba sungyamak yadrabra. Nahakna yade hairagadi imana phiyon bi nupi dudagi phi ani lehaubani. Nahakna amu phi asigi maman ase piramlaga lawro. Phiyon bido lakpaga imane nauna amuk leirage ko. Hoi ima adudi yamna nungaijare. Selsida leijare ima. Asumna phi ado ahandadagi lawraduna puraklami. Konung yawrabada phamnaibana Ningthougi manak changlaklaga phi ado pirami. Ningthou phi leijarakle. Oh, phamnaiba kadaino piro. Phamnaibana phi ani adu Ningthouda pirami. Phamnaiba phi asidi lehaudraba haibadura ani khak leirakliba ngakpi gani Ningthou phi ase phiyon bidagi leirakpa nachade phiyon bidagi popham phambi ima amana lehaubani hai mangondagi oina leirakpani Ningthou. Oh, phiyon bidagi natte haiba. Phamnaiba masigi phi sariba misakto wakhal yamna wangba misak oigani.
mahaki phi khusasi Ningthou ai phau phi mayek sida pukning lupli nakan amarom dana likla masa adu kan ngamlamde maram aduna matam khara phi saba lepada darami ima ngasidi isa se amna nungaite phi saba so ngamdawa mantre ado ima gi bema amai ba makorake nasadu yengnaba isa ne isa ngamde hairaga ima wakhal se nungai pham khangdi ima yaranida kaururano yam kana ngamdaba nate isa se ihei heinade chaning thakning baso phauda baine kaururano ima hoi hoi isa na bu yaradi phare ado ngamda ngamdrabadi kausiko handak marakse phi sabada nabukning lukhibana nasadu soklibani chaba thakpa so matab naidre phare adudi ima su kai keno khara loisilukige asi hairam laga mama do thokhirami asamna tha khara housing khraba matung likladi phi toina sakhidre Ningthou loya so phi adu yengduna awaba kaya kauthokli Ningthou loya na phi adu yenglaga asumna haijai oh onthokna su phajakreda phi ase khut heibalagtagi athoiba khut heibani na hakti phi asibu sariba misakto onthokna khangningreda aibu kaithel de jatuna phi sabi adubu masak khangdoklasira kanathe ai kaithel de jatuna phi sabi do masak khangurake kanali thongsangba haujimang noi khara loisilo aduga kaithel de jatkadabani khonglei thuna loisilo asam nang haki matong kaithel da laktuna phi sabi adubu phi yolibara haiduna yengli adubu phi yonbi adudi lakhidre phi yonbi adu laktre khanglabada konung tamna amu halaki konung yorabada Ningthou loya do long ne hiptuna wakhan khali kaidoroba jano phi yonbi laktriba sina karigino haina phi asida pukning lupliba sina thamoi se pothapam hik khangdeda asam na khalingai manai ama janglaktuna asam na paudam lei Ningthou nanai khurumjari oh hayu thongakwa kari lere Ningthou laining banupa ama konung da haujik ta thunglare laining ba aduna Ningthou bu unage takpire ai thorok lake laining bado phajaba phampham da phamhanduna seba torom Ningthou mapi maron siladuna mapan da thogle aduga laining ba bu khurumjai ipa gumba laining ba nasana khurumjari ipa na lakpadi kari thabak leibibage nacha gida chumna koithok pirakpra Ningthou nahak ki damak kari gumba khudol ama pining duna laklibani nahak haujik angang oidrabani nayum panba yaba matam oirakledo ipadi nahak se taloi leiram ladra khallubada warurabani adubu leitri haiba khanglabada ipana panthaba tawda konungsida laklibani ipa lainingba nasada karamba khudono nasadi leibaki chakhotnaba phanaba khalingai yum panbagi wakhanga kaurure adugini ipana haidori base nahaki Ningthou sagai di mutphade maramdana nahak yum pangadabani nahaka leminagadoriba nahaka khwaidagi chanagadaba nupido khandobani ipa lainingba mataw karamna aigi taloi karamna khangani ba ai haige munna taro se masi khudopni khudop asina nahaki taloi khandoribani khudop asina nahaki taloi oigedoribado khanbada nahak ngaklamgani ipa mayek sengna haige ko khudop asai achamba khudop nate chahi kaya kaya gi mamangdagi leiraklaba lai oiraba khudopni khudop asai nahaki nafamda hek shinaba mikuptagi nahaki oirabani khudop ado nahakna pamjaba nuja amada siba matamda charabadi nupi ado nahaki oigadabani khudop adu chadaba nupi de nahakna su khoidaroi pamoi khudop asi chawa nupi ama nahaki leibakta leiri kanano karino haibadi ipa su khangte nahakna khudop asigi mapudo amuk thiduna mahaka luhonggadabani ko asi haigi khana ipa na konungda lakpani haujiti khudop se lokshilo ipa lainingba khudop asi
magulbo onthokna leikhredha ipana takpiriba adumak nasana pangthokjarke aduga ipa nahaksu nasagi lohongdri phau konungsida leibirodo ipana kari khalibage ichagumba ningthau ipa su nahakna hairibado yarake ngasidagina nahaki lohongdriba phauba ipa konungda leirage ko adamna lainingba hanado konungda leirami mathangi namini lainingba handana haibagi matong ina namit adudagi ningthau loyagi taloi khanba horami adubu namit adumadi khudop adu chaba napi amata thengnaramde mathangi namit amuk lakpada ningthau namagi lanmi mayam thadokduna leibak sinba thungna paujan hali asumna mathang yenglaba phawbada khudop adu napi amata da chanaba yawramde khudop adu chaba yawdrabada ningthau loyana lainingba handada amuk asumna hairami ipa ngasi phawba khudop asi chaba napi amata thengnadri ngasi ga thana numit kun manga ni muk shuredo masibu oithokkadrani ba isa gumba ningthau khudop asi chaba napi leiri mahaki yet thangba khuning thauda hukchinba matamda ikom komna changkhini adugumba napi aduni nahaki taloi oigadori basi khudop asiga chanaba nupi le nahaki leibaksida madu khangna nahakna thabak pangtho pukning wakhal du sonthagano ipana hairibase nahaki tungi lambi ubadagi hairibani phare ba adudi ngasi namitagi namit khudingi leibaki nujasing konung asida chama kauduna khudop ase thinjinduna changing lagi pa asi hairiba matung loyagi lanmi kharada leibak asigi nuja chama kauna ba hairami lanmi sing aduna sanupi leisa chama puraktuna khudopki changing pangthokli adubo khudop tu chanaba nupi kanasu thengnaramde asumna numit kayani changna leibaki leisa bi chama kauduna changing chatharami adudasu nupi amata chanaba yawramde ningthau loya takhom khanglaktre aduna amuk lainingbada haijari ipa ngasi phawba nupi du phangtri ai isa oina chatuna nupi adu thiyurake aduna ai hayengdagi konung thadoklake nupi du phangnaba kanna thiragi lepchare ipa na ngamjaro haiba thaujana do pibiyu ipa gumba isha nupa ipa pele na hakna ningjaba pumbado thungjaro aduga ipa na haigadabadi masai nahaki punsigi aruba tanphamni thabakni khana chokthaba awaba yawda pangthoku asumna namit adu haukhirami mathangi namitni ningthaugi ningthiraba phije setladuna makhwangda thang ama yeblaba matungda mahaki ningthijaraba sagol angaubodu tongladuna mahaki taloi oigadari binupi adu magi lami kharaga loinana thiba laklami mahakna asum leptana lakpada leibaki sidaida thunglami matam adudagi hauna khudop adu puthoklaga nuja khudingi makhut khuning thauda huksinduna yenglami adubu mapu oigadari binupi adudi yawramde adumna leptana changyengbu yengjai adubu khudop adugi mapu phangkhide ningthau loya waraduna ngehak potharaduna le matam aduda asumna khanjai karino khudop asi nupi asuk yamna sijinduna yengle asi fawda khudop asi saba nupi amata thengnade kari karamba khudop oirigaba lainingba handuna haiba wafamdi oida padaba oiroi mase asengbo oigani ai thawai si tharabaso khudop asigi mapu oigadori binupi ado thikhigani asi khana ningthau loya khul changduna thirami mahakna asumna khul khuding changduna thiraba phawbada phanglaktre adubu hanba leitana makha tana changing chathari asumna tarakpana tha manga mu haujinkre matam asida ningthau loyana khul ama thengnaki khul asini liklagi khul oiribase adubu namit ase likla mamaga loinana kaithelda phiyon ba chatkirami ningthau loyana liklagi khul aduda leiriba yumgi napi leisabi sing kauthokduna khudaw ada thinjinduna yenglami aduba chanaba amata phangba ngamlamde phangdraba aduda amu atopa khul amada chatnaba thoraklami matam aduda sasu suduna
Yumgi sumangda chatliba liklagi mapa adu urami. Madu ubada Ningthou changlakuna asumna hairami. Ipagumba, karigumba amata hangjageba. Ningthou, kari karamba wafamno hangbiyudo. Ipagumba, ipagi isabu kayano, isa nupi ga yaubra. Ningthou, isa nupi amakhakti lei. Hauzik, mamaga mahakti kaithilda chatki. Oh, adudi ipagumba, nongma amuk lakjaraki. Asi hairamlaga atopa khultamna chatki. Mahaki sagol ado liklagi yumdagi thaudoraki. Asumna, pungja kharagi matung khul amasu thunglare. Mafam adugi leisabi khudingda khudopto sihanbada asaba nupi amata thengneramde. Nupi amata thengnadrabada mahak tawhum khanglaktre. Maram aduna aroibo oina lainingba ahanduda nupisna leiramgadaba maikei takpiyu haijarage khanna konungda laklami. Konung lakpagi lambida kaithel adu phauduna chatlami. Matam maduda jeksinna hapjariba khudop ado sagolna chenba adudagi leimaida takhirami. Asumna ngehak laklaba matung konung yaurami. Konung hek yaubaga Ningthou loyana lainingba ahanbu khurumjai. Ipagumba, nacha mai pakpa ngamlaktre. Tha asuk iyambasi thirure. Adubu angakpani. Nupi amata khudopsigi asaba nupi phanglaktre. Ipana nasabu nungsibirabadi. Nupi asina leiramgadaba maikei ado takpiyu iba. Chummidana nahakna haiba. Maikei ado taklabadi laina thiba yaraganiko. Chummidana. Adudi khudop adu piro. Ai lainingduna yenglaga hairaklake. Ningthou loya. Magi piktak tawba khaw adu lauthoklaga khudop lauthoke tawri. Adubu khudop hapa ubu machado yauramdre. Ningthou do angakpa phaujai. Karino. Khudop hapa ubu machado de yauramdredana. Haidi karamna tawgane. Isanapa. Kaidawre. Khudop ti kadaino. Ipagumba. Khudop hapkiba ubu machado. Aina khaw asida hapjabane. Adubu yauramdre. Aina sagol thorakpada tahoraba mali ipagumba. Oh. Kari haiba Ningthou. Khudop adu tahore haiba. Lining ba aina. Nungti numit khudingi. Mapu mabu khurumjaduna. Mahak tabu lining oiduna. Tumba chaba khangdana lining kibane. Aibu penbiraba mapu mahakna. Khudop asi pirakibane. Adugumlaba khudop adubu tahore haiba Ningthou. Ipagumba. Tapthabiko. Sawikino. Khudop adu nasana phangnaba thijake. Matam khardadi ngaibiyudo. Wahai asi hairamlaga Ningthou kakngaunana konungdagi matomda thoglaki. Handakti lami kanasu yahankhidre. Lakliba asisu sagol tongduna lakpa nate. Makhongna angawba amagi matawgam laklibani. Amaromda likla amadi mamasu phi mayamda yonba loiraduna mayumda halaki. Mayum halakpagi lambida liklado asumna hairi. Ima, phi se mayamna di pame haibabu. Sabadadi matam kuina changido. Ado ima, matam kharadi phi sabase leplage. Chayol amada phi ahumari asikakta sarage ima. Imagi likla, isa na haigumadana. Khara khara su pothadrabadi. Isa le sabise hanubana hankiba dare. As, ima nang sidiba. Ado ima, amutangay ko, lepko. Lambigi nakanda upu masa amatari base urabraima. Karaino, kari upuno. Oh, ure. Karigi upuno asibo. Liklana upu ado tapay duna lawkhali. Ibiyama, manungda kari yawgi yengo. As, ima, upu se iyang-yangi, hangaray se. Mamsali eba, yumhana yawki se. Asumna, mayum tam na laklami. Amaramda Ningthou loya leptana lakpana kaithel yauramdai numit takhirami. Numit takhiba aduda loya mafam saba ama yengduna laikhi. Likla mama masasu haujikti yum yaurami. Yum yaurabada mamadi sa ising thongnaba hotnari. Likladi upu ado magi kada pusilaktuna thamlami. Aduga phirol hongdoklami. Phi hongba loirabada upu aduda yenglei. Kari upuno onthongna supikhreda. Kanagi bu oirigaba. Natraga tahoriba oidoira.
Mapuduna thiraklabadi pibikhigeda. Kanabassu nate sida thamaga. Manungsida kari yauribano. Aibu hangdoklaga yenglasirane. Hoida yenglaki. Asi haraga upu adugi makhung madu hangdoklami. Matam aduda piktak tawna magul leba khudop ama yauribadu urami. Madu ubada likla makhutta hukningba phawki. Thentaba tawda khudop adu makhut khutyaida huklami. Adubu chanadre. Khutyaida chadabadagi khutning thawda thinjili. Matam aduda chap chana chanarami. Ngaihak siraba matung khudop adu lawthoke tawbada lawthokpa yaramde. Hanjin hanjin lawthoknaba hotnai adubu yaramde. Kari khudopno asibo thinjinbadadi ikom komkhibane. Aduga lawthoke tawraba kandana lawthokpa yade. As kaino yam chille. Kaino sibo. Ai di buko pelabani he. Khudopse mapuna uraga lawge heraklabadi. Ai sibu mimangda chopata bani ba. Ai bu ima ta haidoklasirane. Hoida haidoklaki. Asi khana mamagi manakta changlaklaga asumna hairei. Ima. Oh ima. Kai tawragi ima gi likla. Aduk nungsine ima bu kauri bade. Ima atai gi nate. Ngasai khulakpa upudo. Manungda khudop ama yaurameba. Khudop to aina khutning thawda sijiluri. Ado kai dawragi sijillabadi adam sijillo. Isa da bo paknabro khudop tubo. As nang sidiba ima wa haiba phawba loidri wakhal khufadi. O khudop to lawthoke tawbada lawthokpa su yakhidra haiba. Tu yengo lawthokpa su ngamdre. Karigamba khudop mapunaga khangkhrabadi lawthoklaga piba su yadre. As ai soidana chopani ima. Karaino ne ima lawthoktuna yengese pirona khuto. Asi haiduna khuning thawdagi khudop to lawthoknaba kanna honai. Adubu lawthokpa sungya yaramde. Upai leitrabada asumna hairi. Imagi bema lawthokluranu khudop to. Isagi damak laina pibirakpa oirini. Ima sak thongbase amukta loisinge. Nang pabungsu lamada loiramani. Ligla sumagi kada amuk changle adugo wakhal kya khanduna le. Mathangi namini Ningthou loya kaithel tamna laklami aduga kaithel gi lambi duda khudop adu thengnabra haina yengli. Asumna koithi thirabasu khudop ada phangba ko balekhidre. Adubu ninghanna batawduna thibadi leptri. Aibu garang kaithel phorokhibani. Adubu khudop di thengnade. Kana kumbanaga khunkraba zalane. Khul amadudagi tholakpa phawbadi yaurakibani se. Kaithel lambi sida natrabadi tahofam leiti. Asi khanduna kaithel lambi ado kongkap khuding phamtharaga thirami. Asumna thirakpana namit humni muk haujinkirami. Mathangi namini ayu anganbadagi likla mama masado nahan yolhaudaba phi kharadu yonthoklugge khana laklami. Kaithel yaramdai lambi aduda mafina anba nupa amana paktha yenglibado mama masana urami. Ima Ima, oh ima, tu, ada nupa mafinan ba ma, pakta thiri basa, upudo iramgani ba. Karigamba hayrabasu, lawthoklaga karam na pine, lawthokpasu yade. Hai, amta ngaiko, nachindo amukta lepko. Nattine, asibu Ningthoudu malida. Mani, Ningthouduni nasidia. Magi phijolsi, nahan konungda ima hoina chak chaba numittuda ukhibaduni. Asi hairaga mama masado lakpadi lepte. Ningthou su paktha thirambadai mi lakpa ubadada hawalaki. Matam maduda liklagi mamadu urami. Asigi ima sibu. Oh mane. Konungda phakyon balaki ba imaduni. Asumna khalingai likla mama masado yoraklami. Liklagi mamana Ningthou ubada asumna hairi. Iningthou kari takrabage ngasaidagi Iningthouna thibiriba adubo. Ima kari sunateda. Lepa wabaduda sum phamlambanida. Ado imabu kadade chatpidoribano. Iningthou imane phi khara puraklibani. Nahankhe isanapina phi se sarakpani. Isanapi sisu waraba mali.
ꯐꯤ ꯈꯔꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯗꯩ ꯁꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯩꯕ ꯐꯤꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯨ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯥꯕꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯁꯥꯕꯗꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯏ ꯍꯥꯏ ꯑꯣ ꯏꯆꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯃ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ 이닝ꯊꯧ ꯅꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯀꯧꯖꯩꯌꯦ ꯑꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯐꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯂꯥꯞꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯎꯄꯨꯗꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯊꯤꯕꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯑꯍꯟꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯈꯛ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯍꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯍꯟꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ 이닝ꯊꯧ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ 이닝ꯊꯧ ꯑꯣ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯗꯤ 이닝ꯊꯧꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ 이닝ꯊꯧ 이빠ꯒꯨꯝꯕ ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ 이빠ꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯋꯥꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ 이닝ꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯗꯣ 이닝ꯊꯧ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ 이빠ꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯅꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이닝ꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ 이닝ꯊꯧꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯀꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯃ 이빠ꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ 이빠ꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ 이닝ꯊꯧꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯣ 이닝ꯊꯧ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯗꯣ 이닝ꯊꯧ 이빠ꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ 이빠ꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이닝ꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯕꯤꯔꯗꯣꯏꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯟꯈꯤꯔꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ 이닝ꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯇꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯑꯣꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯎꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯎꯄꯨꯗꯣ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯂꯛꯀꯦ 이닝ꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ 이닝ꯊꯧꯅ ꯅꯆꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯄꯨꯗꯨꯒꯤꯔꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯥ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯏꯆꯟ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ
ꯑꯩꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯥꯛꯊ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯟꯅ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯇꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯆꯟꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟ ꯅꯕꯨꯡ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ 이마수 따비우고 하이행세 konungda pabungsu puraga lakpiyuko khudop adagi wari pumbado konungda lainingba ama lehori mahakini aduna khudop adagi wari ado lainingba ahandu dali halasi masida nungaitaba tawbiganuko ijan soidana lakpiyu hojikti ningthau aigi awabasu isan hakna kokpire asi hairamlaga konung chatkhirami ahing nongalamdai matamda konungda thonglami konung hek thongbaga wari pumba lainingba ahandad lirami asumna nonganwa ngaijaki mathangi namini likla amadi magi mama mapaga loinana konungda laklami konung yorabada ningthauna likla amadi mama mapabu taramna okpirami aduga lainingba ahandugi manakta puraklaga lainingba ahandugi wari tarami nakhoi pumba aigi wari shi munna tawko masai nakhoi gi kananabu wafamni khudop ado aina piri bagi maramdi leibak ki ningthau oiriba loya naha ki leibak nungai yai funa leinaba piri bani khudop ado shupna tangi nupi amakhakini adunani ningthau na hakna nupi ataida khudop ado thinjil halabasu khudop chadribado lining ba ishamak leibak shidagini maram aduna leibak ki ningthau oiriba nahak ki tungda kari oirakani yenglubada fattaba khudam ngakta uki nahakse nupi thiu yade maram asna nahak ki chahi 50 surakwa matamdagi leibak kayadagi akiba leitana landabagi thabak tawrakani masi pumba aina uki masi bu ngak thoknaba asum yenglakpada khoyum laina pinabirakhiba khudop ase masigi mapu phanglaba matung nahaka yum panduna leiminarabade awa ana kayadagi ngak thokpa ngamgani haiba khangki maram adugini hojikti ningthau nahak nupi asiga lohong ipasu laifamlen kaya chattawba leiri lining bagi wafam adu tabada likla amadi mama mapa yamna harauje masana leibaki leima oirani isagi awaba kokle khanna harauje asamna haibadagi likla ga loya ga lohongkhirami lohongbo numiki nungdangi matamda loya na likla gi manakta phamladuna asamna haire likla thamoi gi mapu aibu wahanbi aibu chakhanbi nahaki safam udrabasu nangna saba phi asida ningthau ai angawbo oikibani hojikti ningthau ai gi danatana leibak sigi leimaniko likla su ningthau gi senglaba wahaisida pakhom pingamda loya gi mathanungda maithong adu lotuna ikaiba khangjaki